Góðan daginn, þetta er Salvör Gissurardóttir og ég ætla að sýna þér hvernig þú býr til vefsíður í Google Page Creator. Ég geri ráð fyrir að þú hafir búið þér til tölvu, póstfang eða netfang í Gmail og það sem þú þarft að gera er að þú þarft að slá inn þessa slóð pages.google.com og það þarft að skrifa þá Gmail sem þú hefur búið til hjá Google og ég er búin að búa til hérna eitt sem er Hrafnaflóki 865 og svo þarfst að skrifa líka lykilorðið og svo gætirðu látið muna eftir þér á þessari tölvu ef að þú ert að nota þín eigin tölvu og svo segirðu sign in og þá í fyrsta skipti sem þú kemur inn í Google Page Creator þá færðu svona mynd, þú færð leiðbeiningar hvernig þú eigir að standa því að búa til svona í Google Pages og alveg neðst niðri, þá stendur, þá verður að haka við I have read and agree with these terms and conditions og þá geturðu smellt á hérna I am ready to create my pages og þá er ég komin inn í þetta kerfi til að búa til vefsíður og ég get breytt ýmsu hérna þegar sjáið að ég er hérna með eins og ritvinnslukerfi og hér eru svona ýmsar skipanir efst og síðan er ég með, hérna er titill, hérna get ég sagt svona nafnið mitt sem þetta sé Hrafnaflóki og hérna er ykkur undir titill, Frægur landkönnuður og hrafnaeigandi, ég skrifa eitthvað og svo skrifa ég hérna meginmálið á síðunni minni og nú er ég svolítið óánægð með þetta útlit, ég vil ekki hafa þetta svona dökka síðu. Þá get ég farið hérna, sjáðu þið hér stendur change look, ef ég fer hérna þá get ég valið úr mismunandi uppsetningum og ég get hvenær sem er farið og breytt og sett nýja uppsetningu. Og ég ætla að velja uppsetningu eitthvað annað útlit sem að ég taki bara eitthvað svona einfalt útlit eins og þetta hérna og þá er útlitið svona og svo skrifa ég hérna hér kemur meginmálið og ég skrifa eitthvað hérna og svo skrifa ég þarf ekki að hafa áhyggjur á því að þetta vistist sjálfkrafa, ég get líka sagt svona save now ef að ég vil vera viss að það vistast með reglulegu millibili. En þegar ég vildi gefa þetta út á vefnum, þá smelli ég hérna publish og þá gef ég síðuna mína út á vefnum og þá sjáu þið, þá kemur hérna alltaf neðst your page has been published, view it on the web og ég get skoðað þetta á vefnum og á vefnum sjálfum þá lítur síðan svona út. Svona afskup lítið fjöl í augnablikinu og slóðin að síðunni, aðalsíðunni hjá mér, það er þessi slóð hérna, Hrafnaflóki 865.googlepages.com. Ef að þú væri með Google Pages sem væri Gunna, þá var það gunna.googlepages.com. Og ég loka þessum glugga hérna, ég skoða þetta alltaf öðru hverja með ég er að vinna með síðuna og sjáu þið hérna í Google Pages að þá er ég að vinna með einstaka síður og ég get skrifa bara hérna inn á síðuna, ég get bara skrifa eitthvað hérna inn á síðuna og ég get breytt útlitið, change look og ég get líka breytt uppsetningu eftir hvað ég vil hafa marga dálka. Ég ætla að sýna ykkur hvaða möguleikar eru þar, það eru bara 4 möguleikar, það er annars vegar að hafa enga dálka og hins vegar að eitt svona lítinn dálk vinstra megin og hins vegar að hafa lítið dálk hægra megin, þetta er svona kannski valmynd sem að vísar í aðra síður og síðan gæti ég haft 3 dálka ef ég vil hafa þetta svona eins og fréttabréf. Og segjum að ég velji hérna að hafa þetta svona
að þá sjáum við að þetta er komið í 2 dálka og þá segjum að ég ætla að búa til nýja síðu og ég geti farið, hérna geti ég sett hérna í dálkinn, litla dálkinn sem er hérna vinstra megin, þá geti ég sett tengingar í hérna svona síður, annarkvort síður sem ég hef búið til eða síður sem eru einhvers staðar annars staðar á vefnum. Og ég ætla að segja hérna, ég ætla að segja ferðin til Íslands, segjum að ég ætla að búa til undirsíðu sem lýsti ferðalaginu mínu til Íslands og þá fer ég hérna að skrifa inn fyrst inn textan, svo ljóma ég hann og svo smelli ég hérna á link, það er til að gera tengingu. Og ég er ekki með neina nýja síðu, nú ætla ég að búa til nýja síðu, ég hefði getað valið úr síðum ef ég átti einhverja síður, þannig að ég ætla að segja bara add page, kannski ætla ég að búa til einhverjan aðra nýja síðu og kannski búa til síðu, já hvað er að segja, huginn og muninn. Og ég ljóma þetta og svo smelli ég hérna á link og create new page, add page og svona OK. Og þarna sjáu þið að hérna er ég búin að koma með eina aðalsíðu og þar ætla ég að hafa tengingu í 2 síður sem önnur heitir ferðin til Íslands og hinn heitir huginn og muninn. Og ég ætla að fara núna, ég ætla að vista þetta, fara hérna í back to site manager og sýna ykkur hvernig þetta lítur út. Að sjáu þið, hérna er aðalsíðan og það er hérna hús á henni sem þýðir þetta er aðal heimasíðan hjá mér. Og svo eru hérna 2 aðra síður sem að einn heitir ferðin til Íslands og einn heitir huginn og muninn. Ég er ekki búin að skrifa neitt á það síður og til þess að breyta þeim þá smelli ég bara á hana og svo skrifa ég hérna inn á þessa síðu. Og svo myndi ég skrifa kannski bara það sem mér dytti í hug hérna og back to site manager, þá vistar það, ég þarf ekki að hafa áhyggjur á því að þetta vistist og síðan huginn og muninn og þar ætla ég að skrifa hrafnana mína 2. Nú ætla ég að fara aftur í back to site manager og ég ætla að skoða hérna síðuna mína, ég er komið 3 síður og aðalsíðan, muniði, það er þessi sem að húsið var á, Hrafnaflóki hérna og nú ætla ég að smella á hana og ég ætla að skoða hvernig hún kemur út á vefnum. Publish to, þetta, já ég átti eftir að segja publish, ég þarf að segja publish og það reyndar, ég man það núna, ég þarf að segja publish við báðar hina síðurnar, ég glemdi því alveg, ferðin til Íslands, að ég þarf að fara hérna publish til þess að gefa hann út á vefnum. Líka huginn og muninn, ég þarf að segja publish til að gefa hann út á vefnum. Og nú ætla ég að fara í síðuna, hérna Hrafnaflóki og ég ætla að skoða hann á vefnum, þá smelli ég bara hérna. Að þá er síðan orðin svona, hún er svona bara ekkert mikið á henni, en hún tengir í 2 undirsíður. Ferðin til Íslands, ég smelli á það og þá kom bara þessi síða sem ég var ekkert búin að setja á og svo getum við sett huginn og muninn og það var þessi síða. Þannig að þarna sjáum þið að ég er búin að búa til 3 vef með back to site manager ef ég fer þar og þá sjáum þið að hérna er 1 aðalsíða og hún vísar í þessar 2 undirsíður.